Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö bakha Zo'aya Yesu Keriso, moroi ba studio mini Helemoe Ministry, ma'owai ndra ama ira ina, salam holistik. Omuso dödöda, no tarugi ginötö ba wanörö tödö famakao Zo'aya Yesu Keriso, nifotöi Jumat Agung, ba omasi ndra'aga na ta'angerönusi daroma li Lowalangi, si tobali börö huhuo ba ginötö Jumat Agung, ba fatua lö da'ö ba da tahalö khöda wa'ahono dödö, mangandrö ita. Fönau he Yesu, möiga mu'ao mangandrö mangalulu. Ma'andrö howuhowumö, ba wame'e khöma fa'aboto ba dödö, ena'ö idugu aro wamatima ba khöu, ena'ö lö aetu ndra'aga, aboto ba dödöma wa börö ndra'aga wa'ötörö fefu wamakao. Iada'e da ma'andrö Geheha Ni'amoni'ö, da'ö zamahaö ya'aga. Hede khöma da mafondrondrongo, yaduhu. Taroma li Lowalangi tehalö moroi ba zura Heberai'o faza 5 ngawua 7 irugi 10, da ubaso imane taroma li Lowalangi. Me luo niha ia, ba no i'ohe wangandrö awö wakaosa khö zangila mangefa'ö ya'ia ba wa'amate, no fao we'ao'ao sabölöbölö ba taŵa hörö, ba no mufondrondrongo linia, ba no mu'efa'ö ia ba wa'ata'u andrö. Ba heŵa'ae ono ia, ba no ifamaha ia ba wolo'ö, ba wamakao andrö nitaögönia. No mufo'ahonoa ia, ba no tobali börö wangorifi ba mbanua furi ia, ba zamondrongo linia. Fefu nifotöi Lowalangi ere sebua, dali gamuata Melekhisede andrö, irugi da'ö daroma li Lowalangi. Ira ama ina, tarugi ginötö Jumat Agung. Inötö ba wamasugi ba dödöda wa no mate Yesu salahida. No mate Yesu salahida. Na ba me minggu si lalö, tatörö tödö hewisa nifalua Zo'aya Yesu Keriso, wame'e fa'aboto ba dödö ba niha wa no razo ia. Razo solohe fa'atulö. Razo solohe fa'ohauhau. Dan latema'ö ia ha wa'ato niha, "Hozana, Hozana." Ba hiza ira ama ira ina, sambua zi lö aboto ba dödö niha gulidanö, wa So'aya Yesu Keriso si lö tola lö itörö wa'amate. Si lö tola lö itörö wa'amate. Hana? Ira ama ina, na tahaogö ta'osisi'ö ba zura Heberai'o andre, aboto ba dödöda wa sambua gelar nibe'e khö Zo'aya Yesu Keriso, ya'ia da'ö ere, ere sebua. Asese si'aikö ba zura Heberai'o andre, ifadunödunö ba da'ö hewisa mahana wa lafotöi ere Zo'aya Yesu Keriso. Börö na muhaogö mu'osisi'ö, ba gamabu'ula li si föföna, ere andrö, ha ono Lewi, ba ha nga'ötö Ga'aroni. Hiza ira ama ira ina, na tahaogö ta'osisi'ö, So'aya Yesu Keriso, tenga moroi ba nga'ötö Lewi. Ya'ia moroi ba nga'ötö Yehuda. Ba hana wa mube'e khönia döi ma gelar nifotöi ere. Ba zura Heberai'o andre ihaogö itutunö ya'ia da'ö, hana wa So'aya Yesu Keriso andrö ere, ibe'e ba da'ö, ere ndra'ugö irugi zi lö aetu dali gamuata Melekhisede andrö. Dali gamuata Melekhisede. Si manö zui ifuli ba ngawua si 10. Dali gamuata Melekhisede andrö. Da'ö zi lö aetu idunödunö, hewisa wa'a'ere Yesu Keriso, si mane wa'a'ere Melekhisede. Hana hewisa Melekhisede. Fatua lö da'ö ira ama ira ina, ba si tobali tuho daroma li andre khöda da'ö ere sangorifi. Ere sangorifi. No uhaogö mege no ufa'ema moroi yaŵa, wa Yesu Keriso ere Ia. Ba da'ö nihaogö ni'ombakha'ö zanura-sura Heberai'o andre, wa a'ere Yesu Keriso, ya'ia da'ö ere dali gamuata Melekhisede. Hewisa Melekhisede ira ama ira ina, na tahaogö tafaigi da'ö ba zura Moze, ta'ila Melekhisede, ba da'ö oroma ia me inötö Gaberahamo. Haniha Melekhisede? Lö ama, lö ina, lö böröta ba lö amozua. Ba hiza fa'a'ere Melekhisede irugi gamozua selama-lamanya. Artinya bahwa untuk jabatan gere khö Melekhisede tenga berdasarkan keturunan. Si manö khö Zo'aya Yesu Keriso. Heŵa'ae ya'ia moroi ba nga'ötö Dawido, heŵa'ae ya'ia moroi ba nga'ötö Gaberahamo, tetapi tenga moroi ba nga'ötö Lewi, tenga moroi ba nga'ötö Ga'aroni. Ba hana wa tobali ia ere? Ya'ia da'ö ira ama ira ina, börö dali gamuata Melekhisede andrö. Hadia da'ö? Börö nifalua Zo'aya Yesu Keriso, satulö si duhu. Melekhisede ira ama ira ina, eluahania moroi ba bahasa Ibrani da'ö, Malki Tsedek. Eluahania rajaku atau raja kebenaran. Andrö börö da'ö wa a'ere Melekhisede, ya'ia da'ö börö wa'atulönia. Börö wa'asiduhunia. Si manö göi Zo'aya Yesu Keriso. Börö wa'atulönia ba börö wa'asiduhunia, da'ö wa tobali ia ere. So dombua zinangea tafatunö ba daroma li andre ira ama ira ina. Sara, no i'ohe wangandrö awö wakaosa khö Lowalangi. Ba si dua, ono solo'ö ia, ba itaögö wamakao. Tazara-zara wamatunö ira ama ira ina. Ere sangorifi, Sara, no i'ohe wangandrö awö wakaosa khö Lowalangi. Hadia halöŵö gere, ira ama ira ina? Halöŵö gere, ya'ia da'ö si möi mangandrö-ngandrö föna Lowalangi. Si möi mangandrö-ngandrö föna Lowalangi. Ere moroi ba gotalua niha. Da'ö wa iŵa'ö mege ba ngawua si fitu ba mböröta iŵa'ö, me luo niha ia. So'aya Yesu Keriso heŵa'ae Lowalangi ia, ba börö me no tobali ia niha, andrö wa tola mube'e khönia gelar fa'a'ere, ere sebua ia. Me niha ia. Hadia ia nifalua gere, ya'ia da'ö mangandrö-ngandrö föna Lowalangi, ba wamasao fangandrö ndraono Gizera'eli, ba wolohe föna Lowalangi, sumange fasömbata. Sumange fangefa horö. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Hadia nifalua gere, So'aya Yesu Keriso, hadia nifaluania? Mangandrö-ngandrö ia salahi da ya'ita niha. Iŵa'ö ba da'e, ba no i'ohe wangandrö awö wakaosa khö zangila mangefa'ö ya'ia ba wa'amate, no fao we'ao sabölö-bölö ba taŵa hörö, ba no mufondrondrongo linia, ba no mu'efa'ö ia ba wa'ata'u andrö. Ira ama ira ina, nifalua Zo'aya Yesu Keriso, me ere ia, i'ohe zumange fangefa horö föna Lowalangi. Da'ö wa möi ia ba gulidanö. Ba wangöhöli niha andre, hana börö niha andre no iböbö fefu fa'abölö gafökha. So'aya Yesu Keriso me ere ia, i'ohe föna Lowalangi, zumange fangandrö saohagölö, zumange fangefa horö. Hadia da'ö ena'ö te'efa'ö ita moroi ba huku horö. Da'ö halöŵö gere. Si menarik ira ama ira ina. Hadia ia zumange fangefa ni'ohe Yesu Keriso föna Lowalangi? Tenga ono gurifö, tenga ono zawi, tenga ono mbiribiri. Hiza'i, ya'ia samösa zi tobali ono mbiribiri, zi tobali ono mbiribiri nitaba. Dania samösa niduwagö ba nahia wame'e sumange. Ya'ia nono mbiribiri. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Ba wa'atobali ono mbiribiri nitaba, niduwagö do si tobali sumange fangefa. Mangandrö ia föna Lowalangi. Hana? Famalua da'ö afökhö, ira ama ira ina. Da'ö wa iŵa'ö ba da'a, no fe'ao'ao sabölöbölö ba taŵa hörö. Mangandrö-ngandrö ia khö Lowalangi. Da'ö ba zinunö, mifaigi Yesu So'aya ba kabu Getsemane. Ba kabu Getsemane möi ia mangandrö föna Lowalangi. He Ama, na tola fatalu'i'ö ndra'o mako andre. Ba da'ö ira ama ira ina. Aduwa mböiböinia si faruka do. Ira ama ira ina, na ba ilmu psikologi da'ö. Böiböi si faruka do andrö, ya'ia da'ö böiböi fa'ata'u sabölöbölö sibai kö. Ata'u wamanizi-nizi, hana no i'ila hadia zalua, zi lö tola lö itörö ba wangöhöli niha. Andrö wa i'andrö khö namania, "He Ama, na tola fatalu'i'ö ndra'o nösi mako andrö, ena'ö lö ubadu ia. Fatalu'i'ö ndra'o nösi mako andrö." Tabadu idanö. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso. Iŵa'ö ba da'a, ba no mutema linia. Zahe, ni'andrönia khö Nama hadia da'ö? "He Ama, fatalu'i'ö ndra'o wa'amate andrö." Ba imane taroma li Lowalangi ba da'a, ba no mufondrondrongo linia, ba no mu'efa'ö ia ba wa'ata'u andrö. Ira ama ira ina, ni'andrönia ena'ö te'efa'ö ia ba wa'amate. Ba hiza i mutema linia ya'ia da'ö, mu'efa'ö ia ba wa'ata'u. Andrö ba gafuriata ha iŵa'ö, "He Ama, ba na lö lala ae, ba ubadu nösi mako andrö. Ubadu nösi mako andrö." Ba wa'aniha ia, aboto ba dödönia hewisa wa'afökhö nitagönia. Ba no ta'ila ira ama ira ina hadia zalua me no lara'u Zo'aya Yesu Keriso. Laböbözi ia. Ladiloi mbawania. Laheta nukhania. Laforöfa ia ba döla röfa. Labe ba högönia dakula doi. Ha wa'afökhö. La'osö dangania. Lafahö ngainia, la'osö gahenia, labe ia yaŵa ba döla röfa. Afökhö ira ama ira ina. Ba hiza hadia zalua, me no mu'efa'ö ia ba wa'ata'u? Lö ata'u ia, itörö. Heŵa'ae afökhö. Hana? Me so gohitö dödönia hadia da'ö? Ba wangefa'ö niha andre moroi ba huku horö. Ba wangefa'ö niha andre moroi ba wesuga fökhö. Andrö ha iŵa'ö ba gafuriata, "No awai. No awai." Ira ama ira ina, sambua wa'omuso dödöda, heŵa'ae ba ginötö andre na tahaogö ta'angerönusi, afökhö khöda zalua khö Zo'aya Yesu Keriso. Hiza i iŵa'ö no awai. Hadia da'ö? No te'efa'ö horöda. Kita telah dibebaskan. Amin. No te'efa'ö ita moroi ba huku horö. No te'efa'ö ndra'ugö, no te'efa'ö ndra'o, te'efa'ö ita fefu moroi ba huku horö. Ya'ita andre, kita sudah dibebaskan. No te'efa'ö ita. Ya'ugö ba ya'o niha si no mu'efa'ö moroi ba huku horö. Andrö wa böi ata'u ita. Böi ata'u ita khö gafökha. Hana? No te'efa'ö ita moroi ba da'ö. Memang afökha irugi iada'a lö aetu ia i'alu'alui lala, ena'ö ifuli zui iböbö wa'aurida andrö. Hiza ira ama ira ina no muhöli ita. No muhöli ndra'ugö ira ama ira ina, do sebua böli, Do Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, da'ö zi no mangöhöli ya'ita, si no mangefa'ö ya'ita moroi ba huku horö. Omuso dödöda So'aya ya'ita Yesu Keriso no tobali Ia ere, tenga ha sangandrö Ia. Hiza Ia samösa, no Ibali'ö Ia sumange si tobali fangefa horö. Jadi börö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, no te'efa'ö ita moroi ba huku horö. Da'ö zi lö tola lö'ö aboto ba dödöda, ira ama ira ina, ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ere sangorifi, dua, ono solo'ö ia ba itaögö wamakao. Ono solo'ö ia. Haiwa'ö ba da'e, ba ndrohu-ndrohu, imane ba da'e, ba heŵa'ae ono ia, ba no ifamaha ia ba wolo'ö ba wamakao andrö nitaögönia. Ono ia. Ono si ha sambua khö Nama. Ono si ha sambua khö Nama, tola mena'ö te'efa'ö ia moroi ba da'ö. Hiza'i, ifamaha ia, i'o'ö. Heŵa'ae tefakao ia, heŵa'ae afökhö. I'o'ö. Andrö wa iŵa'ö, "Ubaha dunö si mako andrö." Ba hiza hadia zalua? He labözi-bözi ia. He lacambuk ia. Ba lö hede-hedenia. Hana? No ihalö gangetula wa i'o'ö. Heŵa'ae afökhö. Ira ama ira ina ba döla röfa yaŵa. Hadia nifaluania? Ibe'e aefa, zala. Niha si no mamabözi ya'ia. Haiwa, he Ama, be'e aefa khöra horöra me lö la'ila hadia nilaura. I'o'ö heŵa'ae afökhö. Afökhö ira ama ira ina. Ba hiza, hana wa tola i'o'ö da'ö So'aya ya'ita Yesu Keriso? Hadia ia zi tobali kunci sehingga heŵa'ae afökhö andrö ba i'o'ö? Ira ama ira ina. Da'ö nifotöi fa'omasi. No ifaha'ö ita So'aya ya'ita Yesu Keriso. Me fao-fao ia nasa khöra nifahaönia, ifaha-faha'ö ndra nifahaönia. Wa hezo so wa'omasi sebua. Baero na ibelegö nosonia salahi zi fahuwu khönia. Da'ö nifalua Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Börö me no si fahuwu khönia ita andre, ibe'e nosonia, isalahini ita, ena'ö tenga ya'ita zi mate. Ena'ö tenga ya'ita zi tekiko. Afökhö sibai khönia ita andre. Omasi'önia ita andre. Ira ama ira ina, da'ö nitörö tödöda ba ginötö Jumat Agung. Tatörö tödö wamakao zalua khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ba tafatoutou tödöda wa börö ndra'o, börö horögu, wa itaögö wamakao Keriso. Börö horögu, no ufalua zi lö faudu föna Nama, no ufalua zi lö omasi Lowalangi, no oya horögu föna Lowalangi. Hiza'i börö wa'omasi Yesu Keriso, i'agö salahigu. Ibelegö ndra'o, ena'ö lö utörö wamakao. Ibe'e aefa horögu. He Ama, be'e aefa khöra horöra me lö la'ila hadia nifaluara. Ira ama ira ina, no ibe'e aefa khöda horöda. No ibe'e aefa khöda horöda. Ba döla röfa. No ibe'e aefa khöda horöda. Me aduwa ndronia ba döla röfa. Ba da'ö no tesasai horöda. No ibali'ö ita si bohou. No i'orifi ita ere andrö. So'aya ya'ita Yesu Keriso andrö. Tenga ha mangandrö ia salahida ena'ö te'efa'ö ita moroi ba huku horö. Hiza'i no ifasao föna Lowalangi, zumange sebua, ono mbiribiri, ya'ia samösa. Donia zaduwa, ena'ö te'efa'ö ita moroi ba huku horö. No te'efa'ö horöda. Dan da'a nituriaigöda. Da'a ni'ombakha'öda ba niha. Da'ö me ifatenge dania nifahaönia, "Mi'ae mibali'ö nifahaögu fefu soi." Ira ama ira ina. Ya'ita samati. Hadia no möi ita ta'ombakha'ö daroma li Lowalangi? No ta'ombakha'ö ba niha wa no te'efa'ö horöra. Börö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ma'ökhö andre, na tatörö tödö wa'amate Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, törö tödöu wa no I'efa'ö horöu So'aya ya'ita Yesu Keriso. Törö tödöu wa mo'ömö ita ba wangombakha turia da'ö. No Ifalua zi sökhi khöda So'aya ya'ita Yesu Keriso. No Ibe'e khöda wamahaö si sökhi hewisa wamalua fa'omasi andrö. Ira ama ira ina, ni'omasi'ö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Me no I'omasi'ö ita Yesu Keriso. Me no I'efa'ö horöda. Hadia nifaluada? Hadia lö taturiaigö ba niha? Oya nasa zi lö samondrongo turia wangefa andre. Ira ama ina samondrongo taroma li Lowalangi andre. Na örongo daroma li Lowalangi andre, aboto ba dödöu wa Yesu Keriso no I'omasi'ö ndra'ugö. Yesu Keriso no mate Ia salahimö. Ba omasi Ia na fa'aurimö andrö, ölulu tobali sumangenia. Da'ö zomasi Lowalangi. Ya'e wa'aurigu Yesu, da möi do enoni möi Yesu, u'o'ö zomasi. Ya'e wa'aurigu, ya'e wongambatögu Yesu, ya'odo ba soroiyomogu, mafosumange ndra'ugö. Ira ama ira ina, da'ö daroma li Lowalangi khöda ba zi ma'ökhö andre. Ya lö tebulö wa'omasi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso ba khöda, lö mamalö götö-götö wa'ara. Taonogö dödöda mangandrö ita. He Yesu si no mate salahima, saohagölöu wangorifi andrö si no öbe bualau khöma. Ba ya'e ndra'aga fefu, ya'ugö tohugö ba wangomasi'ö ya'aga. Ena'ö göi hadia ia wangorifi andrö, turia wangefa andrö, si no aboto ba dödöma, ena'ö maturiaigö göi ba niha fefu. Saohagölö daroma limö Tua Yesu. Yaduhu. Ira ama ira ina, selamat memperingati Jumat Agung. Salam holistik.